kynna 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 bókasafn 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 senda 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 eðli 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 veiði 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 aftur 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 aðal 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 gröf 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 kjóll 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 rigningarlegt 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 kynna kynna bókasafn bókasafn senda senda eðli eðli veiði veiði aftur aftur aðal aðal gröf gröf kjóll kjóll rigningarlegt rigningarlegt skoðunarferðir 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 stór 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 bjóða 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 grípa grípa grípa
Grípa. Clark. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Samskipti. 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 Skaða. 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 Nap. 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 Hækkaði. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Stór. Stór. Bjóða. Bjóða. Grípa. Grípa. Clark. Clark. Á meðan. Á meðan. Samskipti. Samskipti. Skaða. Skaða. Nap. Nap. Hækkaði. Hækkaði. Mistakast. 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 Gott. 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 Eigandi. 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 Trúa. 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 Smáralind. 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 Sögulega. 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 Leikfang. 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 Ferðast. Ferðast.
Ferðast. Ferðast. Leikstjóri. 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 Hringur. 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 Mistakast. Mistakast. Gott. Gott. Eigandi. Eigandi. Trúa. Trúa. Smáralind. Smáralind. Sögulega. Sögulega. Leikfang. Leikfang. Ferðast. Ferðast. Leikstjóri. Leikstjóri. Hringur. Hringur. Leita. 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 Töflu. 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 Póstur. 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 Lifun. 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 Upp. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Heyra. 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 Móðir. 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 Prósent. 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 Fyndið. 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 Leita. Leita. Töflu. Töflu. Póstur.
Póstur. Lifun. Lifun. Upp. Upp. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Heyra. Heyra. Móðir. Móðir. Prósent. Prósent. Fyndið. Fyndið. Skæri. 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 Skíði. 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 Vísindamaður. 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 Atburður. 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 Viðskipti. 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 Lyf. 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 Hala. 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 Steikja. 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 I. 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 Skæri. Skæri. Skíði. Skíði. Vísindamaður. Vísindamaður. Atburður. Atburður. Viðskipti. Viðskipti. Lyf. Lyf. Hala. Hala. Steikja. Steikja. Í. Í.
Skordýr. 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 Beint. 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 Fast. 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 Leikari. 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 Miði. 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 Skál. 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 Jörð. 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 Engin. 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 Dreki. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Skordýr. Skordýr. Beint. Beint. Fast. Fast. Leikari. Leikari. Miði. Miði. Skál. Skál. Jörð. Jörð. Engin. Engin. Dreki. Dreki. Vegna þess að. Vegna þess að. Hlið. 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 Fljótur. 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 Setja. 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 Dropi. Dropi. Dropi.
Trope. Sap. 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 Fljóta. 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 Mikilvægt. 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 Frá. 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 Hálsi. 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 Heppni. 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 Hlið. Hlið. Fljótur. Fljótur. Setja. Setja. Dropi. Dropi. Sap. Sap. Fljóta. Fljóta. Mikilvægt. Mikilvægt. Frá. Frá. Hálsi. Hálsi. Heppni. Heppni. Fyrir. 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 Ráðgáta. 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 Drykkur. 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 Hestur. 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 Lögfræðingur. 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 Stoltur. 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 Halló. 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 Láta. Láta.
Lauta. Lauta. Markaður. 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 Rafræn. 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 Fyrir. Fyrir. Ráðgáta. Ráðgáta. Drykkur. Drykkur. Hestur. Hestur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Stoltur. Stoltur. Halló. Halló. Láta. Láta. Markaður. Markaður. Rafræn. Rafræn. Saman. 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 Hitastig. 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 Rafmaks. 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 13. 13. 13. 13. Tengja. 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 Sem. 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 Solskin. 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 Fættur. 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 Borg. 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 Eldur. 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 Saman. Saman. Hitastig. Hitastig. Rafmaks.
Rafmaks. Þrettan. Þrettan. Tengja. Tengja. Sem. Sem. Sólskin. Sólskin. Fættur. Fættur. Borg. Borg. Eldur. Eldur. Endurvinna. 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 Hundur. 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 Vísindi. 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 Stærð. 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 Heilbrigt. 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 Sólríka. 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 Ökutæki. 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 Vinnur. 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 Mála. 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 Fullur. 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 Endurvinna. Endurvinna. Hundur. Hundur. Vísindi. Vísindi. Stærð. Stærð. Heilbrigt. Heilbrigt. Sólríka. Sólríka. Ökutæki. Ökutæki. Vinnur. Vinnur. Mála. Mála. Fullur. Fullur.
Snjór. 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 Reykur. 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 Til. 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 Húsbóndi. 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 Erfitt. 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 Hratt. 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 Sjampo. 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 Umhverfi. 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 Hægur. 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 Vel. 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 Snjór. Snjór. Reykur. Reykur. Til. Til. Húsbóndi. Húsbóndi. Erfitt. Erfitt. Hratt. Hratt. Sjampó. Sjampó. Umhverfi. Umhverfi. Hægur. Hægur. Vel. Vel. Stuttermabolur. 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 Lexia. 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 Hjálm. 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 Fortíð. Fortíð. Fortíð.
Fortíð. Heil. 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 Skilaboð. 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 Heiðarlegur. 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 Alvöru. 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 Og. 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 Við. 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 Stuttermabolur. Stuttermabolur. Lexía. Lexía. Hjálm. Hjálm. Fortíð. Fortíð. Heil. Heil. Skilaboð. Skilaboð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Alvöru. Alvöru. Og. Og. Við. Við. Ríkur. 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 Náttúran. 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 Kaupsýslumaður. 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 Þoka. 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 Vara. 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 Lána. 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 Ennþá. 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 Hvernig. Hvernig.
Hvernig? Hvernig? Halda. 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 Ráðleggja. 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 Ríkur. Ríkur. Náttúran. Náttúran. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Þoka. Þoka. Vara. Vara. Lána. Lána. Ennþá. Ennþá. Hvernig? Hvernig? Halda. Halda. Ráðleggja. Ráðleggja. Yndislegt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hættulegt. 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 Örugt. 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 Smellur. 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 Drottning. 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 Vægt. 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 Vekkur. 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 Tígristýr. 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 Yndislegt. Yndislegt. Í gegnum. Í gegnum. Hættulegt.
Hættulegt. Örugt. Örugt. Smellur. Smellur. Dýr. Dýr. Drottning. Drottning. Vægt. Vægt. Vekkur. Vekkur. Tígristýr. Tígristýr. Garður. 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 Gult. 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 Morgun. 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 Leiðtogi. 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 Hlaupari. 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 Neitt. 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 Leika. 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 Líka. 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 Vestu. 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 Kaka. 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 Garður. Garður. Gult. Gult. Morgun. Morgun. Leiðtogi. Leiðtogi. Hlaupari. Hlaupari. Neitt. Neitt. Leika. Leika. Líka. Líka. Vestu. Vestu. Kaka. Kaka.
Vista. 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 Stundum. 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 Kona. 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 Athuga. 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 Ég. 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 Heilsa. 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 Gleyma. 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 Sjá. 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 Benda. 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 Hava. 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 Vista. Vista. Stundum. Stundum. Kona. Kona. Athuga. Athuga. Ég. Ég. Heilsa. Heilsa. Gleyma. Gleyma. Sjá. Sjá. Benda. Benda. Hafa. Hafa. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Kasta. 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 Hérna. Hérna. Hérna.
Hérna. Framundan. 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 Tungl. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Afsökun. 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 Bekknum. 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 Vegur. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Flýttu þér. Flýttu þér. Kasta. Kasta. Hérna. Hérna. Framundan. Framundan. Tungl. Tungl. Hér að framan. Hér að framan. Afsökun. Afsökun. Bekknum. Bekknum. Vegur. Vegur. Ná. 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 Fátækur. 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 Máltíð. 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 Ódýr. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Ofbeldi. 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 Hugrakkur. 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 Markmið. Markmið.
Markmið. Markmið. Klippingu. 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 Kirkja. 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 Ná. Ná. Fátækur. Fátækur. Máltíð. Máltíð. Ódýr. Ódýr. Benda til. Benda til. Ofbeldi. Ofbeldi. Hugrakkur. Hugrakkur. Markmið. Markmið. Klippingu. Klippingu. Kirkja. Kirkja. Umdæmi. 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 Meðan. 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 Björt. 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 Sjálfboðaliði. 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 Leið. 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 Kort. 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 Ungfrú. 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 Hlýða. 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 Súpa. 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 Snofi. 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 Umdæmi. Umdæmi. Meðan. Meðan. Björt.
Björt. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Leið. Leið. Korn. Korn. Ungfrú. Ungfrú. Hlýða. Hlýða. Súpa. Súpa. Snofi. Snofi. Hunang. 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 Finst. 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 Hi. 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 Stemma. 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 Virðast. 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 Hreinsa. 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 Gerast. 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 Veikur. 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 Framan. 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 Málið. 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 Hunang. Hunang. Finnst. Finnst. Hæ. Hæ. Stemma. Stemma. Virðast. Virðast. Hreinsa. Hreinsa. Gerast. Gerast. Veikur. Veikur. Framan. Framan. Málið. Málið.
Sifjaður. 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 Elda. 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 Sammála. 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 Upplýsingar. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Koma. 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 Einmana. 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 Nýtt. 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 Virðingu. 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 Allir. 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 Sifjaður. Sifjaður. Elda. Elda. Sammála. Sammála. Upplýsingar. Upplýsingar. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Koma. Koma. Einmana. Einmana. Nýtt. Nýtt. Virðingu. Virðingu. Allir. Allir. Rannsókn. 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 Bardagi. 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 Listamaður. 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 Merki. Merki. Merki.
Merki. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Peninga. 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 Bygging. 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 Hiti. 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 Staða. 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 Frægur. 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 Rannsók. Rannsók. Bardagi. Bardagi. Listamaður. Listamaður. Merki. Merki. Slaka á. Slaka á. Peninga. Peninga. Bygging. Bygging. Hiti. Hiti. Staða. Staða. Frægur. Frægur. Guð. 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 Umönnun. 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 Krakki. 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 Kalt. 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 Efni. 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 Breyting. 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 Ökumaður. Ökumaður.
Ökumaður. Ökumaður. Nótt. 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 Takk. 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 Guð. Guð. Umönnun. Umönnun. Krakki. Krakki. Kalt. Kalt. Berg. Berg. Efni. Efni. Breyting. Breyting. Ökumaður. Ökumaður. Nótt. Nótt. Takk. Takk. Flugvél. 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 Sár. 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 Dugleir. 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 Klárt. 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 Bolti. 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 Hætt. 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 Snjókarl. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Bí. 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 Flugvél. Flugvél. Sár. Sár. Duglegir.
Dugleir. Klárt. Klárt. Bolti. Bolti. Hætt. Hætt. Snjókarl. Snjókarl. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Nú þegar. Nú þegar. Eiga. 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 Undarlegt. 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 Banani. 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 Ruta. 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 Dýrst. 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 Hlusta. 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 Úti. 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 Píanóleikari. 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 Venjulega. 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 Fjarverandi. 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 Eiga. Eiga. Undarlegt. Undarlegt. Banani. Banani. Rúta. Rúta. Dýrst. Dýrst. Hlusta. Hlusta. Úti. Úti. Píanóleikari. Píanóleikari. Venjulega. Venjulega. Fjarverandi. Fjarverandi.
Porca. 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 Dagatal. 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 Ferð. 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 Skrifstofa. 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 Hávaði. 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 Herra. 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 Þóku. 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 Myrkur. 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 Hlátur. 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 Sérstakt. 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 Borga. Borga. Dagatal. Dagatal. Ferð. Ferð. Skrifstofa. Skrifstofa. Hávaði. Hávaði. Herra. Herra. Þóku. Þóku. Myrkur. Myrkur. Hlátur. Hlátur. Sérstakt. Sérstakt. Fótur. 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 Hált. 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 Pressa. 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 Uppgötva. Uppgötva. Uppgötva.
Uppgötva. Selja. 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 Flugmaður. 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 Brútt. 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 Forseti. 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 Án. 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 Höfuðborg. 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 Fótur. Fótur. Hált. Hált. Hressa. Hressa. Uppgötva. Uppgötva. Selja. Selja. Flugmaður. Flugmaður. Brútt. Brútt. Forseti. Forseti. Án. Án. Höfuðborg. Höfuðborg. Sýna. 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 Kalkútt. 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 Munur. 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 Postkort. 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 Blæs. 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 Dæmi. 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 Borð. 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 Rúm. Rúm.
Rúm. Rúm. Planta. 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 Annars. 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 Sína. Sína. Kalkútt. Kalkútt. Munur. Munur. Póstkort. Póstkort. Blæs. Blæs. Dæmi. Dæmi. Borð. Borð. Rúm. Rúm. Planta. Planta. Annars. Annars. Hringrás. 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 Plast. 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 Mjúkt. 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 Hvítur. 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 Ljóð. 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 Muna. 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 Langt. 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 Fara. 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 Sapna. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hringrás. Hringrás. Plast. Plast. Mjúkt.
mjúkt hvítur hvítur ljóð ljóð muna muna Látt. Látt. Fara. Fara. Sapna. Sapna. Draga frá. Draga frá. Ótrúlegt. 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 Niður. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Einfalt. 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 Skoðun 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 gráta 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 síðan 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 tapa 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 Fella. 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 Framtíð. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Niður. Niður. Finna upp. Finna upp. Einfalt. Einfalt. Skoðun skoðun gráta gráta síðan síðan tapa tapa Fella. Fella. Framtíð. Framtíð.
Media. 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 Réttgirningur. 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 Frí. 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 Brenna. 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 Eia. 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 Þjónusta. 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 Umferð. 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 Próf. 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 Þú. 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 Fáir. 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 Miðja. Miðja. Réttgirningur. Réttgirningur. Frí. Frí. Brenna. Brenna. Eia. Eia. Þjónusta. Þjónusta. Umferð. Umferð. Próf. Próf. Þú. Þú. Fáir. Fáir. Ski. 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 Pole. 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 Menka. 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 Ásamt. Ásamt. Ásamt.
Ásamt. Flytja. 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 Vera. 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 Leyndarmál. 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 Karlkyns. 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 Flutrika. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Ski. Ski. Pól. Pól. Menga. Menga. Ásamt. Ásamt. Flytja. Flytja. Vera. Vera. Leyndarmál. Leyndarmál. Karlkyns. Karlkyns. Flutrika. Flutrika. Í burtu. Í burtu. Himinn. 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 Era. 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 Fast. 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 Partagamadur. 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 Velkomin. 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 Skýjað. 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 Verslun. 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 Horn. Horn.
Hort. Hort. Gott. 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 Blár. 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 Himinn. Himinn. Era. Era. Fast. Fast. Partagamaður. Partagamaður. Velkomin. Velkomin. Skýjað. Skýjað. Verslun. Verslun. Horn. Horn. Gott. Gott. Blár. Blár. Uppáhalds. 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 Hjarta. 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 Góður. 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 Vinna. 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 Stað. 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 Ljós. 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 Villtur. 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 Klassískur. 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 Vondur. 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 Skýstla. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Hjarta. Hjarta. Góður.
Góður. Vinna. Vinna. Stað. Stað. Ljós. Ljós. Villtur. Villtur. Klassískur. Klassískur. Vondur. Vondur. Skýrsla. Skýrsla. Járnbraut. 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 Tré. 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 Miða. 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 Bróðir. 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 Teiknimynd. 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 Fein. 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 Sjónauki. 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 Hrísgrjón. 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 Ástæða. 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 Röð. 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 Járnbraut. Járnbraut. Tré. Tré. Miða. Miða. Bróðir. Bróðir. Teiknimynd. Teiknimynd. Fein. Fein. Sjónauki. Sjónauki. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ástæða. Ástæða. Röð. Röð.
Klúpurinn. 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 Vinstri. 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 Hrista. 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 Vinsæll. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Þörf. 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 Tannlæknir. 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 Byggja. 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 Engill. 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 Veður. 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 Klúpurinn. Klúpurinn. Vinstri. Vinstri. Hrista. Hrista. Vinsæll. Vinsæll. Í kvöld. Í kvöld. Þörf. Þörf. Tannlæknir. Tannlæknir. Byggja. Byggja. Engill. Engill. Veður. Veður. Virkni. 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 Snjallt. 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 Annar. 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 Spurning. Spurning. Spurning.
Spurning. Sápu. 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 Verða. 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 Sóun. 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 Erlendum. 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 Sterkur. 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 Happen. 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 Virkni. Virkni. Snjallt. Snjallt. Annar. Annar. Spurning. Spurning. Sápu. Sápu. Verða. Verða. Sóun. Sóun. Erlendum. Erlendum. Sterkur. Sterkur. Heppin. Heppin. Bara. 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 Hermaður. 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 Blokk. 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 Þurrt. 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 Fötu. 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 Staðreynd. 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 Hoppa. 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 Kvísla. Kvísla.
Kvísla. Kvísla. Æðislegt. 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 Staður. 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 Para. Para. Hermaður. Hermaður. Blokk. Blokk. Þurrt. Þurrt. Fötu. Fötu. Staðreynd. Staðreynd. Hoppa. Hoppa. Kvísla. Kvísla. Æðislegt. Æðislegt. Staður. Staður.